ХӀара «Ат-Тибьян фи шархьи навакъидил ислам» олуш жайна ду. Ӏабдул-ВаххӀаб яздина долу «Навакъидул ислам», бусулба динах аравоккхуш болу 10 болх аьлла, вайн девзаш долу жайнан шархь деш, цуьнан кхетам схьабоссучу шайх Ӏулванца яздина. Ткъа кху жайнахь и 10 болх дийцина чекхбаьлча, тӀехь тӀеяздо шайх Ӏулванца. Хьовса вай, хӀун боху цо. «إذا علم ما تقدم من النواقض», аца дехьа вай дийцина долу, и динах аравоккхуш долу белхаш хьуна девзича, муха белхаш дара уьш, «التي تحبط الأعمال», Ӏамалш йохош долу, «وتجعل صاحبها من الخالدين في النار», и болх шегара баьлларг даиман хин йолчу жоьжахати чу вуьгуш долу. «فليعلم», тӀаккха хьуна хаийла, «أن المسلم», бусулба стаг, «قد يقول قولا», цуьнгара долуш хуьлу хьуна дош, «أو يفعل فعلا», я болх бала а тарло цуьнгара, «قد دل الكتاب», Къуръано вайна гайтина долу, «والسنة», хьадисо, «وإجماع سلف الأمة», кху умматин салафашкахь барт а хилла долу, «على أنه كفر», и хӀума хӀинца цуьнгара даьлларг керстанал ду аьлла. «ورد عن الإسلام», динах аравоккхуш долу хӀума ду аьлла. Къуръано, хьадисо, салафийн хилла долчу иджмаӀо вайна хӀара хӀума керстанал ду аьлла гойтуш долу болх я дош стагера дала тарло хьуна боху. «ولكن», делахь а, хӀара ду коьрта кхета дезарг. «لا تلازم», цхьаьна догӀуш дац хьуна, цхьаьна хила дезаш дац хьуна, цхьаьна доьзна дац хьуна, «عند أهل العلم», Ӏелам нахана гергахь, «بين القول بأن هذا كفر», хӀара хӀума керстанал ду бохуш дерг, «وبين تكفير الرجل بعينه», къастийна цхьана стагана хӀара стаг кафир ву аларий. И бохург хӀун ду? Стагера даьлларг керстанал далахь, цуьнгара и керстанал даьлла аьлча, и кафир хила везаш вац хьуна боху цо. И шиъ цхьаьна хила дезаш ши хӀума дац хьуна, вай цхьаберш цец ма-биллара. Цо динарг керстанал далахь, цо динарг ширкал далахь, тӀаккха и кафир бен я мушрик бен кхин муха хуьлу? Муха хуьлу кхо боху-кх. Дац хьуна и шиъ а цхьаьна хила дезаш долу ши хӀума. «فليس كل من فعل مكفرا», керстаналлин болх шегара мел баьлларг вац хьуна, «حكم بكفره», и керста ву аьлла цуьнан хьукм деш. Дац хьуна иштта дерг. «إذ القول أو الفعل قد يكون كفرا». Олуш долу дош, цуьнгара даьлла долу, я болх, цо бина болу, керстанал хила а тарло, «لكن», делахь а, «لا يطلق الكفر على القائل أو الفاعل». И дош шегара даьллачун, я и болх шегара баьллачунна кафир ву олий олуш дац хьуна, боху шайх Ӏулванца. «إلا بشرطه», шен бехкамца а бен. Шен бехкамаш бу цу белхан. Шен бакъонаш ю цу белхан, боху. «لأنه», хӀунда аьлча, «لا بد أن تثبت في حقه», цуьнан хьакъехь кхочуш ца хилча йиш йоцуш, кхочуш ца хилча ца долуш ду хьуна, «شروط التكفير», и такфир даран бехкамаш, «وتنتفي موانعه», и цуьнан такфир дан йиш йоцуш йолу дуьхьалонаш юй, уьш дӀайовла езаш ю цигахь. «فالمرء قد يكون حديث عهد بإسلام», стаг керла дине веана хила а тарло, «وقد يفعل مكفرا», я цхьа керстанал цуьнгара дала а тарло, «ولا يعلم أنه مكفر», и керстанал дуй цуьнан хаа а ца хууш. «فإذا بين له», цуьнан тӀаккха билгалдича, «رجع», юха а воьрзуш. «وقد ينكر شيئا», я цхьана хӀуманна инкарло ян а тарло стаг, «متأولا», таъвилаца. харц тидарца, хӀокхунах лууш дерг иштта ду, вуьшта ду аьлла, أخطأ بتأويله, оцу шен тидарца и гӀалат а ваьлла. وغير ذلك, иштта уьш доцуш ду хьуна, من الموانع التي تمنع من التكفير, и такфир дале цуьнан дуьхьалонаш. وهذا أصل عظيم, хӀара боккха бух бу хьуна, يجب تفهمه والاعتناء به, цунах хьо кхетар, ахь цуьнан терго еш хилар хьуна тӀехь важиб долуш. ХӀунда, لأن التكفير, и такфир дар-м, ليس حقا للمخلوق, адамийн хьакъ дац иза. Адамийн хьакъ дац и такфир дар. يكفر من يشاء, шена луучун такфир деш, على وفق هواه, шен дегӀан лаамца. بل يجب الرجوع في ذلك, мелхо цу гӀуллакхехь хьуна верзар важиб ду, мича, إلى الكتاب, Къуръане, والسنة, хьадисе, على فهم السلف الصالح, хьалха дӀабахана болчу диканех кхетамца, хьайн кхетамца а доцуш, интернетан кхетамца а доцуш, шайх Гогли кхетамца а доцуш, шайх Ютуб кхетамца а доцуш, хьалха дӀабахана болу дикачу нехан кхетамехь, цу Къуръане, суннате, церан кхетамца кхета везаш ву хьо цу Къуръанах, суннатехь, цу такфир дарехь, и ца дарехь а. فمن كفره الله ورسوله, АллахӀа, ورسوله, цуьнан элчано такфир динчун, وقامت عليه الحجة, цуьнан хьуджат хоьттинехь, فهو كافر, иза тӀаккха кафир ву. ومن لا, ткъа АллахӀа а, цуьнан элчано а такфир дина доцу меттиг балахь, я цуьнан хьуджат хӀоттийна а дацахь, فلا, тӀаккха цуьнан такфир деш дац хьуна. ТӀаккха иза кафир хуьлуш вац хьуна, боху шайх Ӏулванас. Кху вайна билгалйоккхуш ерг масех меттиг. Цхьаъ, стагера керстаналла ма-даьллехь, и кафир хила веза моьттуш болу кхетам бац хьуна иштта кхетам, боху кхо. Стагера керстаналла дала а тарло, цуьнгара ширкалла дала а тарло, амма иза бусулба а волуш, боху кхо. Цхьаъ. ШолгӀа, и такфир дале кхочуш хила дезаш шен бехкамаш а ду. И такфир дан йиш йоцуш, цуьнан шен дуьхьалонаш а хуьлу, боху кхо. Цул тӀаьхьа кхоло гуттар а коьрта дерг, стагана такфир дале хьуджат хӀотто дезаш хилар а билгалдо кхо. ТӀаккха ванах хаттар кхоллало-кх: вайна вевзаш волу воккха Ӏелам стаг, шайх Ӏулван, хӀинца а цхьаьна, хӀокху сохьта а цхьаьна, набахтехь волуш волу, цу СаӀудера хьадис Ӏилмангахь воккха Ӏелам стаг волу хӀара шайх Ӏулван, хӀара а ву техьа ванах мурджиит? Хаттар ду-кх чӀогӀа тамашийна.